Mwerali bageri bantu baminto asa marieta anegiri batupangani nyang'au igo nakumiri sana ekekore abagusi baitu togendete gokora omosiko oito Matiang'i omosike tosigete kianda gia 10 abanto mbaro baitire na propaganda basoire bono gototuomani ng'a Matiang'i atorore bobe egere bachi go benefit individuals omong'ina Cherusa Momanyi iga support Matiang'i emia ase emia naende nagendete komosupport omong'ina Cherusa Momanyi iga abwate eganga yokorigeria abanyamira endagera barie intwe buna omogusi igo tore egento ekemo bono amang'ana iti propaganda echi chikona kominyoka ng'a nyagete gokwana bare na nyagete arorwa bomobe twachakire korwana intwe abagusi intwe tweka. That is not a good thing. Ekine egento ekebe abantu baito elder council ng'a ibono inwe mogochi mwatsangereria amaoni aya mokogenda mwachi gokwana inwe mweka mwaegwebese mwabeka omofuko inwe mogotusiria kwanza aba elders council inwe mogotosiria kabisa moratorangeri buna omogusi motobekamo toikaranse tonyore agenda eyemo togende gokorera egasi bono nokona goitana gwoka kwaegwebese kwabeka omofuko gwakwana kende gionsi so tontagete gwakera omosiko oito CS Matiang'i gwakwana buya ogateba ng'a abanto tiga bachama bakwane chinkwano chikoru CS Matiang'i oyo motegerera Matiang'i gakwana buya mono ona abanto bane mbaro chinsari maji chiasoire kuburuga Matiang'i bono komotantania amanye ng'a mogusigete nomobe nomogusigete nomuya bono iga abanto bagusi baminte nare kobasaba torabeka siasa kando tomanye ng'a omogusi oyo tore egento ekemo kimotu ase tokogenda gochia ntobwate ebuga torakora ebinto biaito tari enchera yogochaka naende kobasura na omwana onde Cherusa Momanyi okorire emeremo emiaka ebere emiya chitamu eye na eya kabere tomanye gochaka komobasura na ase eng'encho kero kende mwegure ng'a ngochiare kobori bogabana mwamanyire gochaka koreta chisegi chimbe na chimidia chiaito onya abande mokaro mokare kochikorigia oborai motagete oborai nyasaye okorwa tari emidia ekorwa oborai tiga tokore siasa engiya totige siasa ya propaganda se linganeri buna torocha mang'ana siasa agenderete ndotinga siasa na begenderete buya tigarende buna intwe bari togwaka chikura naende kera tokorigereri twanyorire ng'a allegations njire abantu baminto bakobekerwa gosibuna bono mweshimiwa omong'ina Cherusa Momanyi akobekerwa toroche ng'a njiri chomaene ngoteba iga buna chairman ya Mitamai Junction intwe twararigereirie emeremo y'omong'ina agokorana emeremo emia naende ntorarora ase abanto abakorigia gose abanto aba oborai bono iga baetaranire raundi kofistia abanto babo gose goikera abanto babo ase ebinyoro omong'ina otemire goikera abanto baito ase ekenyoro kera omonto okunire ose omong'ina okunire okoboko kwakera omonto igo ngoteba iga bari bakobekera omong'ina amagoso ng'oramire omweshimiwa Matiang'i niga achire egeti korigia ekerogo kia obo president na omong'ina niga akorigia ekerogo bono iga niga are omorai oito naende nabwate ekerengereri kia ogotamboka motwe arigie ekerogo kia obogabana igo intwe ntobwate shida enene toroche abanto bakomominyokia omong'ina tiga akore egasi yaye buya buna toroche agenderete gokora igo mbuya mono tiga omong'ina aenderete gokora egasi. Kuna media zingine zinadanganyana mambo mingi sana, lakini kitu tunasema waja mama aende mbele, ndo tunaangalia amesaidia ma stage, amesaidia wamama kina mama kwa vijiji, ndo tunasema mama aende mbele. Kila mtu sasa anapepa mzigo yake anaanza kujipigania, lakini for now William President is our Republic of Kenya. Sasa mimi hata wacha niongelea mjumbe wa Kitutu Masaba, sikumpigia kura, lakini saa hii yeye ndio mjumbe, lazima nishirikiane na yeye, lazima ninyenyekee ndio alete CDF. Siwezi anza kutusi mjumbe wa Kitutu Masaba na yeye hata kama sikumpigia kura, lazima nimheshimu kwa sababu yeye ndio kiongozi. Tukianza kukua namna hii Kenya itakuwa nchi nyingine, itachafuka kabisa. Kwa hivyo wacha tukue kama Wakisii, na kwa Kisii ni watu waelevu, tuangalie mbele, tuachane na mambo ya propaganda, ukora na ukarabati na kujitakia sisi wenyewe. Tujali wengine.